Inatsisartut inatsisaat 1994-imeersup paragraf 80 ilaat naapertorlugu kommunit suliffinnut aningaasaliisinnaatitaanngillat. Aningaasaliippata suliffeqarfinnut pioreersunut unammillissammata. Inatsit taanna kommunit arlallit aporfigalugulussooq. Suliniutiminnik imaluunniit sunniutigisaminnik aallartitsisinnaaneq ajorput, naak immaqa inatsit ajornartitsinngikkaluarpat kommunit suliffinnut aningaasaliinermikkut suliffissanik nutaanik pilersitinnaagaluartut. Tassa naluneqanngitsutut ukiuni makkunani kommuneqarfinni inuussutissarsiutitigut ineriartortitsineq peqataaffigineqarusukkiartuinnarpoq kommunit tungaanninngaanniit aammalu Naalakkersuisut tungaanninngaanniit kaammattuutigineqartarpoq piffissanik arlalinnik kommunit inuussutissarsiutitigut ineriartortinneranni aallartisaasutut peqataanerulernissaat. Tassalu kommunini taamatut peqataanerulernissaq tunuarsimaarfigineqanngilaq massakkut. Peqataaniarlutik pilersaaruterpassuarnik ingerlaqartarput kommunit. Kisianni taamatut peqataanialernerminni una inatsit nummer 22 1994-iminngaanneersoq toqqammavigalugu paragraf 3 tassani qiviaannarutsigu taanna qaangerneqarsinnaanngitsutut illuni inissisimavoq, tassuuna killittoqaraangami kommunit inuussutissarsiornikkut peqataaniarnerminni tassuuna unittariaqartarpoq ingerlariaqqissinnaanatillu. Tamatumunnga Upernaviup Kommuniata, Nuup Kommuniata kiisalu Maniitsup Kommuniata sunniutigisimasaat assersuutissaqqipput. Tassa kommunit taakku sunniuteqarmata suliffeqarfinnik aningaasaleeqataanermikkut pilersitsissallutik imaluunniit pilersitsiniaasimagaluarlutik. Upernaviup Kommuniata sulissutigisaa aalisariutinik pingasunik piginneqataalissalluni. Taakku akilerneqareerpata aalisartunut tunineqassallutik. Sulissutigisanili imaaliallaannaq piviusunngortissinnaanngilaa inatsit pineqartoq, tassa kommunit suliffeqarfinnut aningaasaliisinnaataanngimmata. Inatsit tunngaviginiarsimavoq pilersitsiniaqataanermi nummer 22 Inatsisartut inatsisaat. Kisianni taanna tunngavigalugu nalunarsitaavoq unammillernerminngeeq pilersitsilittagatta. Isumaqanngilluinnaratta uagut unammillernermik pilersitsilittasigut inatsimmi oqaatigineqartut malillugit paragraf 2-ani immikkaattut sisamaanni ima allaqqasoqarmat kommuni naalakkersuisut akisussaasseqqaarnagu aningaasaliisinnaanngilaq pilersaarutinik suliffinnut imaluunniit suliffeqarfinnut kommuni avataanut angerlarsimaffik peqartunut. Suliffissaq Upernaviup ingerlasoq Namminersornerullutik Oqartussat aammalu Polar Seafoods kattunnermik pigisaa Upernaviup Seafoodsimik taagisallugu kisermaatsilluni ingerlasigut. Taamaattumilli unammillernermik pilersoqarnaviarnani tassani taannalu tunngavigalugu qinnuteqarpugut aningaasaleeqataanissamut anguniarlugu siunertaralugulu angallutik taakkua pisarineqartut aalisartunut ikaarsaariarnermik pigisassanngatinneqassasoq. Una tunngavigalugu avissortitsigut umiatsiaat taarsigattarsiarineqartarnerani periarfissat matuneqarnikuupput angallatitaarniartunut tigusissatut 7,5 procentiusinnerusukkut inatsimmi piumasaqaataasut qappanneqarnikuupput 10 procentimut. Taamaattumilli ikaarsaariarnermik uagut oqilisaatseqataanissarput anguniarlugu taamatut siunnerfeqarsimavugut. Isumaqaratta taamaalioreernikkut taava suliffiit peeraasut aammali inuussutissarsiornermik siuarsaannik suleqataaffigissagipput. Tassa Upernaviup Kommuniani siunertaq uagut tungitsinninngaanniit isigalugu ajunngitsorujussuuvoq, tassa inuussutissarsiutinik taamaalillutik patajaatsumik ingerlanissaanut ikorfartueqataallutik ingerlaniarsarigaluarput. Aammalu siunertaa uaniilluni taamatut Upernaviup Kommuniata ingerlatsinermini siunertarivaa ukiut arlaqanngitsut ingerlaneranni namminersortunut taanna tamakkiisumik tiguartuaarneqassasoq. Taavalu taanna suliffeqarfik imaluunniit taakku pilersitat patajaatsumik ingerlalerpata Upernaviup Kommunia anillattussaagaluarpoq tassani ingerlatseqatigiiffimminngaanniit. Tassunga aallarnisaasutut piumaffigineqarnerput, kaammattorneqarnerput aammalu kommunerpassuit massakkut siunnerfigilersimasaat aallarnisaatitut inissisimanissartik saminnut piumasaqaat taanna naleqquttorujussuugaluarpoq, kisianni kingumunaasut uani inatsimmi taamatut akimmisinneqarput. Inatsit tassani ippinnartortaa maannakkut tikinneqarsimasoq Upernavimmik eqqarsaatigalugu. Uanga nammineq uniffissaasorinngilara. Aamma allaffeqarfiup maani uniffissaasorinngilara. Tassa tassani kommunit pissusissamisut periarfissanik atorniarpaa aammalu immikkut paasimasaqartoq. Taama oqartariaqarpugut Upernavik Seafood suleqatigalugu. Siunartaq erseqqissoq saqqummiuppaat. Taamaallaat inatsisini uani periarfissaqartitaasuni maannakkut atuutereersunut, ingerlatsisooreersunut, unammillertutut inississanngitsoq kommuni taamaaliornermigut. Taanna alaatsinaanneqarpoq. Kisiannili naammassiniakkat ilai aamma sulisartoqarnerkut, suliffeqarnikkut inatsit aqqutigalugit naammassiniarneqarsinnaasutut aamma nalilerneqarlutik. Imaappoq ippinnartut aaqqittassavagut, aamma taamaattoqartoq malunnarpoq tikkuarniarneqartoq. Tamanna Inatsisartuni allannguutissamik siunnersuusiornikkut naammassiniarneqarsinnaavoq. Maniitsup Kommunia siornaak aalisartortaminut arnarlugit suanniartut tunitsivissaqartinniarlugit angallammik assartuummik aalisartut suleqatigalugit ingerlatitsivoq. Maniitsup Kommuniani angallammik assartuummik ingerlataqarnikuupput kommuni. Tassani nipissuaannik assartuisussanik nunaqarfinnut. Taannalu tamanna iluarisimaarneqarsimasoq paasivarput, tunisineq ingerlaannarsinnaasimavoq, aammalu suliassaqartitsineq ingerlaannarsinnaasimalluni. Taamaalilluni suliffeqarfiup patajaatsumik ingerlasinissaanut aamma kommuni peqataasimagaluarluni. Kisiannili nakkutillisisoqarfiup akulerunnaata kingorna kommuni piumaffigineqarsimavoq tamakkununnga ingerlatanut akulerussinnaanngitsoq. 2000-imi maani Maniitsup eqqaani arnarlugit takkussimaarnerisa nalaani suaasa tunineqarneranut atatillugu pisimasoq. Uani paasilaartariaqassaaq taamanikkut ullumikkullumi aamma Maniitsup illoqarfiani taamaallaat raajat aalisakkatut tunisassiatut pisiarineqartarmata. Taavalu assersuutigalugu tamakku arnarlugit suaat nunaqarfinni nuka aalisaqarfinni tunineqarsinnaallutik. Taava tamanna peqqutaammat ajornartorsiutaalermallu aalisartut Maniitsormiuunerusut Kangaamiunut Napasumut Atammimmulluunniit tunisisariaqassammata, taava kommuniminngaanniit aalisartut tamakku peqatigalugit isumaqatigiippugut. Nå, aalisartut imaluunniit tunisassiassanik pisaqartariaqarput taavalu aamma soorunami tunisassiorfiit tunisassiassaqartariaqarput, taanna aallaavigalugu aamma aningaasartaqangaatsiarmata Maniitsup Kommunianinngaanniit isumaqatigiippugut aalisartullu Maniitsup Kommunia angallammik assartuisussamik Maniitsup eqqaaninngaanniit Kangaamiunut pissarsissasoq. Taavalu taamatut assartuinermi aningaasartuutinut aalisartut tunisatik qanoq kiloqarnersut aallaavigalugit aamma akiliuteqassasut. Tamarmik nuannaarput, Maniitsup Kommunia nuannaarpoq, nuka aalisarmiut tunisassiassaminnik pissarsipput aamma aalisartut aningaasannaapput. Taavali taamatut pisoqartillugu inuussutissarsiornermi ikiorsiinerit suulluunniit kommunit Kalaallit Nunaanni kommunit nakkutilliisoqarfiannut nalunaarutigineqartartussaammata. Nalunaarutigivarput 2000-imi. 2001-imi aallartilinnartoq nakkutilliisoqarfiup allattoqarfianinngaanniit ilisimatinneqarpugut imaluunniit naalakkerneqarpugut 2000-imi iliuusiaasimasut assigalugit 2001-imi taama iliortoqaqqissinnaanngitsoq. Taamatunnga iliorneq. Unammilleqatigiinnermik innarliimmat aammalu taamatut iliorneq kommunip aningaasaliiffigisinnaanngikkaa. Allatulli ajornartumik tassa nakkutilliisoqarfiup piumasaqarnera naapertorlugu ingerlatat taanna unitsinneqartariaqarsimavoq aammalu immaqa ukiuni tulliuttuni ingerlatsisinnaanerugaluartoq taamaalilluni ajornartitaalersimalluni. Tassa taama immaqa annertunerusumik paasinnissimanngitsunik isigalugu eqqumiissagaluarpoq. Kisianni tassa uani pingasoqiusamik iluaqqusiisoqarnera malunnarpoq. Aalisartugut, aalisarput, tunisipput, aningaasarsipput, taavalu soorunami aamma kommuni akilaarutitigut isertitaqarpoq, tunisassiortoq, tunisassiassaminnik pissarsivoq, kisianni tamanna taamatut aaqqissuussineq, kommuni ikiorsiilluni aaqqissuussinera nakkutilliisoqarfiup akuerisinnaasimanngilaa. Tassa taanna inatsit innersuutigalugu Namminersornerullutik Oqartussani kommuni nakkutilliisoqarfiata allaffianinngaanniit uparuarneqarpugut taamaaliorsinnaanngitsugut, allatulli ajornartumik tassa unitsissimavarput, 2001-imi taama iliortoqanngilaq. Maniitsormiut aalisartui raajat kisiisa siornaakkunni isumalluutigalugu pivaat. Taamaallaalli nunaqarfinni tunitsiveqarluni arnarlugit suaannik. Maniitsormiulli ukua mikinerusunik aasariutillit tassa periarfissatuaraat nunaqarfinni tunisissallutik. Taava kommuni ikiuutilermat Assartuummik soorlu Kangaamiuni taamannak Maniitsormiut pisaminnik assartuisinnaatitaalerput. Kisiannili allagarsipput tamanna unioqqutissinerummat taamaatittariaqartoq. Soormi taamaattoqartoq? Taanna toqqaannartumik oqaaseqarfigisinnaanngilara, annertunerusumik ilisimasaqarfiginngilara, taamaallaat ilimagisara aajuna. Aaqqissuussinerit taama ittut ilaatigut assartuinermut tunngasut. Manditiiminik taaneqartartut aqqusigalugit Inatsisartuni aamma kommuni paaseqatigalugit aaqqissuussinerit tassuunakkut ingerlanneqarsinnaasarput suliffissaqartitsiniarnermut tunngasut kommuni akkutilliinermut Inatsisaaninngaanniit aamma allaanerummata. Taakkulu aamma periarfissaat ammatitaanerullutik. Kisianni imaassinnaavoq kommunip nakkutilliisoqarfiata susassaqarfiininngaanniit periarfissaqanngippat, taava suliffissaqarnikkut inatsit periarfissaat innersuunneqarsimassasut. Taamaasimappallu taava suliffissaqartitsiniarnerup iluani aamma inatsit tassuunakkut ammanerat atorsinnaanerallu innersuunneqarsimassaaq. Taama ittoq tusaaginnarlugu taama isumaqarfiginarpoq. Kisianni ilisimatinnera naapertorlugu una inatsit massakkut eqqartugarput. Taamatut allassimasoqarmat unitsinneqarpoq soorlu taakkua imaattoq assartuineq unitsinneqarluni. Inatsit taama ittoq maannakkut misissorneqarluni ingerlanneqartoq uanga nuannaarutigaara, aamma kommuni nammineq maannakkut nammineerlutik misissusilermassuk aamma kommunit ataatsimiititaliarsuup naammassigamili innersuussigaa taamaalilluni kommunit suleqatigiiffigisinnaasaat, inuussutissarsiornikkut pilersaarutigisinnaasat, aamma inuussutissarsiorniarnaanngitsumik kisianni aamma ataatsimut inunnik isumaginninnermi, atuartitsinermi, kulturikkut allatigullu kommunit imminnut qanoq suleqatigiiffigisinnaasaat niarneqarmata. Ima ittoq inatsit ippinnartortaatigut aaqqiisoqassappat kommuni taamatut paaseqatigalugit aaqqinneqarnissaa ammalluinnartumik eqqartortariaqarparput. Nunatsinni qimminut nerukaatissarpassuit nunanit allaneersut eqqussuunneqartarput, taakku assigiinngitsorpassuanngorlugit suliarisarlutik. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataa naapertorlugit qimminut qitsunnullu nerukaatissat ukiumut 433 tonsit eqqunneqartarlutik. Eqqussuussinerujussuaq illuatungilerniarlugulusooq Nuup Kommunia siornali pilersaaruteqarpoq Norimiumik suleqateqarluni puisit neqaannit nerukaatissarsiortalissalluni. Suleqatigisaali nunatsinniinngimmat pilersaarutigineqartoq piviusunngortinneqarsinnaanngilaq. Tassa Norimi taanna tunisassioriaatsimik nassaarsimasut tikeraarnikuuarput. Una maani Nuummi piniarnermut inuutissarsiuteqartut annertunerusumik kaaviiaartitaqarnissaat periarfissarsiunniarlugu. Tassalu tassani periutsimik puisi ilivitsoq inaluaa tamaasa ilanngullugit tunisassiorneq siunertaalluni taakkulu aningaasartuutissai misissugarisimallutigit. Taava Norimi tikeraarnitta kingorna maani pisarineqartartut akissaajaatillu assigiinngitsut nunatsinni tunngaviusussat tunngavigalugu allaaserisaqarsimalluta taavalu suliffissaqartitsiniarnermut inuutissarsiornermut ataatsimiititaliamut taanna naammassigatsigu saqqummiunnikuullutsigu. Taavalu aamma naammassinissaa eqqarsaatigalugu inatsisit tungaatigut periarfissagut aamma misissorsimavugut. Nuup Kommuniata suleqatigissallugu pilersaarutaa tassaavoq Norip illoqarfeeraasa ilaanni Tørvågimi puisit neqaanni qimminut nerukkaatiliorfik Polarkortimik taaguutilik. Tassannga piginnittuuvoq Arfin Carlsen. Tassani puisit ukiumut 20.000 missaanniittut qimminut nerukkaatsiarneqartarput. Nunarsuatsinni kisiartaalluni puisit neqaannik qimminut taanna kisimi nioqqutissiortuulluni. I Norge har vi konkurranse fra slakteavfall fra husdyr. Nunarsuarmi kisiartaalluta puisit neqaannit qimminut nerukkaatissiortuuvugut. Allat qimmit nerukkaatissiortut niuernikkut unimmillerfigisagut tassaapput uumasunut toqoravissuit. Taakku perlukunik nerukkaatissiortarput. Nersussuit nappaalisarnerisa kingunerisaanik nerukkaatissanik taakku tuniniaasartarnertik ajornartorsiutigisorujussuuaat. Uagulli tunniakkagut tassaapput pinngortitamit minguitsumeersut, uumasut nappaataanni imannak nalaataqarsimanngitsut. Tassa imatut suliarisarpai imaat, puisi ilivitsoq sequtseriarlugu pølsiusanngorlugu, immiuteriarlugu, qeriteriarlugit, aggoriarlugu panertittarpaa. Taavalu orsua iginniliariarlugu iginnera soorlu Sverigemi hestinik sukkaniunnermut sungiusaasartunut aamma tunisarlugu. Tassa ima puiserpaalussuit norimi taamannak suliarineqartarput soorlu imaat kisitsisit takusinnaasakka 20.000 sinnerlugit taamannak suliarisariga. Suu, tassa taassuma angutip taakku nammineq pisarisartakkani taakku kisitsisit atugarivai kisianni norimi ataatsimut isigalugu puisi annertunerungaatsiarput tunisassiarineqarsinnaasut aamma. Pilersaarutigineqartorli piviusunngortinneqarsinnaanngilaq inatsimmi ilaatigut ima allassimasoqarmat. Kommuni naalakkersuisut akuersiteqqaarnagit aningaasaliisinnaanngilaq pilersaarutinut, suliffinnut imaluunniit suliffeqarfinnut kommunip avataani angerlarsimaffeqartunut imaluunniit niuernikkut pingaarnerusumik sumiiffeqartunut tamatumani pineqanngippata. Tassa iluatinnartut pilersaarutit tassunga inatsimmut naleqqussartariaqarput, niueriaatsit nutaat atulersimasut tamakku ilanngussinnaanngorlugit taamatut. Taamaattoqanngikkaluarpat? Tassa piniarnermut tunngatillugu inuutissarsiorneq ineriartornissaa soorunami killilerneqassaaq. Makkua kommuni soorlu aamma peqataasinnaanera tassani Inatsisartut inatsisiliorneratigut tassa killilerneqarami. Uffa immaqa kommuni piumassuseqaraluartoq. Tassa taanna periarfissanik killiineq annertuumik manna tikillugu inatsisit taassuma ataaniittoq. Allanngortinneqarnissaanik qangali aamma eqqartuisarpugut piumasaqaateqartaraluarluta Nuuk Kommunianut. Tassa kisianni Inatsisartuni eqqartorneqartussaavugut taanna inatsit. Uani kommuni kisimik isumalluutaassanngippata aamma kajumissaarutigisariaqarparput avataaninngaanniit aamma aningaasaliisinnaasut aamma aporaartinneqarpallaaratik periarfissinneqarsinnaanerat. Nunap iluani aningaasaliisinnaasunik nassaarsinnaanngikkutta soorlu nunatta avataaninngaanniit aningaasaliisinnaasunik aamma periarfissaqartitsinissarput eqaannerusunik aamma uani piumasaqaatinik ilanngutissinnaavagut. Tassa Nuuk Kommunia aamma taama pilersaaruteqarluni pimmat Norimiumut suleqateqarluni. Qimmit nerukkaatissaannik taamanna pilersaaruteqarami puisit neqaanni. Tassa imaakkami nunani allaninngaanniit eqqussunnartartut qimmit nerisassaattut, qitsullu nerisassaattut, ima amerlatigaat 433 tonsiullutik. Tassa taanna akerlilerniarlugu Nuuk Kommunia sulissuteqaraluarpoq. Kisianni aamma inatsimmi allassimasoqarami kommuni nunami allamiittumik taama suleqateqarsinnaanngimmat tassa unitsiinnarallarpaat. Tamakku aamma imaat eqqaaneqassanerlutik. Tassa oqaatigissavara tamakkua qanoq ilillugu suliarineqarsimanerat uagut maani suliassarinngilagut Nakkutilliisoqarfimminngaanniit. Nakkutilliisoqarfiup suliassaraa taamaallaat inatsit Inatsisartuni akuerineqarsimasoq iluani taamani kommuni iliuuseqarsinnaanera nakkutigissallugu. Taamaattumik projektit ataasiakkaat suliarineqarnerat aammalu qanoq ilillutik attavilersorsimanerat taakku inuussutissarsiornikkut paasimasaqartut suleqatigalugit naammassineqarsimassuunik naatsorsuutigaarput. Kisiannili unammilleqatigiinnermut inatsimmit sumiluunniit pinngortoqartillugu tusarniaassutissat aamma tamarmik naammassineqarsimasussaapput. Aamma inatsisissap ima suliarineqarneranni aamma tusarniaavissat amerlasoorparujussuupput unammilleqatigiinnerup iluani pisortat unammillertunngornissaat taanna mianersuunneqarluinnaqqissaartuummat inatsisiliornerni ima ittuni. Imaattoq, tassami imaattoq Nuuk Kommuniata taama pilersaarutaa imaattoq maanngaanniit akineqarami tassa imaattoq inatsimmut naapertuutinngimmat unitsittariaqartoq. Tassa oqartariaqarpunga taamaassimappat taava inatsit periarfissaatigut tassuunakkut oqarfigisimassavaa taamaaliortoqarsinnaanngitsoq kisiannili eqaallisarneqarsinnaappat taanna taama oqaatigissavara. Aamma tamakkua assersuutissat ilanngullugit qanoq eqaallisaanermut sunniuteqarsinnaasut tikinneqarsinnaapput. Inatsit maannamut atuuttut pisortat imaappoq offentligimik taasakkagut inuussutissarsiornikkut akulerisimanissaannut tunngassaqartut. Ukiut kingulliit annertoorujussuarmik sukatisernikuupput. Tassani qanoq imaaliinnarluni iliuuserineqarsinnaasut sukatigaasimapput annertuumik. Taamaappoq Inatsisartut aalajangermata pisortat aningaasaleeqataassagunik pinngitsoorata taava akulerisimanngitsunik allaat naliliiffigineqarnissaat peqqaartariaqartoq. Kommunit aningaasaleeqataanissaannut tunngasut aamma nakkutigineqarnerat aamma sukaammerneqarsimapput tamarmik. Kisianni tassa taamaakkaluartoq unissanngilagut, unittuussanngilagut tassunga, ingerlaqqittariaqarpugut aammalu kommunit isumassaminnut nutaanik inuussutissarsiornermi siunnersuisut paaseqatigalugit, selskabit paaseqatigalugit ingerlassut ammaffiginissaat pisariaqarluinnartut isumaqarpiarput aamma Naalakkersuisut tungaanninngaanniit. Aappaatigoqalissanngilaa soorlu ilaa oqarpusi kommunit suleqataanerusariaqartut inuimmi namminnerniartut immaqa soorlu imanna pilissap-, kommuni utaqqiniartigu. Kommuni pilersaarutaa taava utaqqeqqaalaartigu namminiilernissarput. Kommuni isumalluutiginiartigu. Tamakkoqanngilaa? Soorunami taanna mianersuutissarivarput. Aamma inatsit peqqussitillu suliarineqarneq ajorput ataavartussanngorlugu qaqugumut. Taava uagut massakkut kommunit inuussutissarsiutinik aallarnisaanermut peqataaniarput. Immaqa takorloorsinnaavarput ukiualuit qaangiuppata kommunini ataasiakkaani regioniluunniit inuussutissarsiornerit namminersortunik ingerlanneqartut ima patajaatsigilersimassasut kommunit akulerisimanissaat annikitsuarannguanngorsimalluni. Taava taamanikkussamut aamma naleqqussaqqittariaqarparput una inatsit kommuninik isumalluuteqaannarnissaq tassani nutaamik naliliiffigineqartariaqarluni. Soorunami uagut siunertarinngilarput kommunit tamatigut isumalluutaanissaat. Kisianni pisariaqarfiitigut kommunit aallarnisaasutut akuusarnissaat uani siunertarivarput. Kommuni innuttaminik, siullermik kommuni innuttaminik immikkoortitsissanngilaq. Tassa imaappoq assigiimmik tamarmik kiffartuunneqartussaapput kommunimi innuttaasut. Taamaattumik aamma inuussutissarsiornermi pivuit. Inuussutissarsiornermilu taava ingerlarluareersut unammillerlugit kommuni aallartissanngilaq. Tassa taanna eqqarsaat tassaniittup anersaava tunngavigalu tassaniittup taamaalillugu tikkuartariaqarpoq. Kisianni oqaatigereerpara uniffigineqassanngilaq taanna pissutigalugu kommuni nammineq iluani aallartinniagassat siornatigut suliarineqareersimanngitsut aallartinniarneqassappata ajornartorsiutaanngilaq taanna. Unammillertutut inissisimanngippat. Assersuutigiinnarlugu qanittukkut takusinnaavarput kommunit ilaasa sikut tunisassiarineqarneranni tassani aamma aningaasaleeqataalluni, piginneqataalluni iliuuseqarniarnera ajornartorsiutaqanngitsumik inissinneqarpoq. Tassa allanik tassani tunisassiornermut unammisaqanngimmat innuttaasut akornanni ingerlareersuni. Tassa tamakkuupput maannakkut inatsisimi tassani alaatsinaanneqartut aamma nakkutigineqartut.